Akken teẓram, TQ5 ad ken-nessefraḥ akka s Iqbayliyen, akken llan akka di yal tama deg umaḍal. Wigad i yeffɣen tamurt, i wakken ad afen ahat kra d tilelli, kra n tudert yelhan, atnan mzerwan yakk deg umaḍal akka, ama di Tefriqt, ama di l'Asie, di Asya, ama di Turuft, ama di Lmarikan, ama di Lustrali, Nouvelle-Zélande, Singapour, ad ten-tafeḍ di yal tama. Tikkelt-a, ahat, anebgi amezwaru ad d-nawi si tmura n Waɛraben, akka teẓram llant kra n tmura n Waɛraben, ttidiren deg-sen Yiqbayliyen, ma nezmer ad d-nerr kra kan, Qatar, tigeldunin n Waɛraben yedduklen, neɣ les Émirats Arabes Unis, l'Arabie Saoudite, ar taggara. Ihi, d tamurt-agi tis snat i d-udreɣ, tigeldunin taɛrabin yedduklen, neɣ Limarat Lɛarabiya Lmuttaḥida, dinna yettidir yiwen n Uqbayli, mmi-s udekkar di Bgayet, yessefraḥ aṭas, aṭas, acku ixeddem di yiwet n tkebbanit akken n tkerwas, dinna amek i d-tewwi lwelha ɣur-s, mi wala yiwet n tvidyut tleḥḥu deg uẓeṭṭa n tmetti, s teqbaylit i tt-ixdem dinna, acku tamurt-agi n les Émirats tella ahat gar tmura qlilit i yettaken akkagi azal i umdan, ugar ahat tmura nniḍen, ɣas ulamma yella lexṣaṣ, maca d tamurt ileḥḥun akkagi ɣer zdat, wagi d ayen akk i neẓra, anebgi-nneɣ, daɣen ayen yessefraḥen deg-s, yiwen i yettarun s teqbaylit, yesseqdec taqbaylit, yura idlisen s teqbaylit, wagi d Belqasem Belɛid Umayni. Azul fell-ak. Azul fell-awen, azul fell-ak a Racid, ssarameɣ labas, tgerrzem akkit. Tanemmirt-ik ɣef leɛraḍa-agi. Bla ad nuɣal ɣur-s iseqsiyen, a wi yufan ad ken-nesferḥeɣ s tvidyut-agi i d-yexdem s teqbaylit, les Émirats, di tkebbanit anda ixeddem Alkadi Cars, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-. Azul fell-awen, yid-wen Belɛid si tkebbanit Lqaḍi Cars, srid si Dubai, timura taɛrabin yedduklen. Qqimet yid-i, ur ttẓappit ara, acku ɣer taggara n tvidyut-agi tella yiwet la surprise tamecṭuḥt i kunwi a Leqbayel. Lqaḍi Cars neɣ Lqaḍi n ṭumubilat tezga-d deg wul n ssuq n tkeṛṛusin di Dubai. Nxeddem deg uznuzu n ṭumubilat timaynutin, akken nesɛa daɣen leqdicat d ttawilat n usiweḍ alma d lmersa n Lezzayer, en coopération avec les plus grandes compagnies de transport maritime. Lmeɛna-s, ṭumubil-nnek ad k-id-taweḍ s laman u ḍman. Exportation, expédition, même ad awen-d-nefk afus n lemɛawna di lekwaɣeḍ-nwen di la douane. Ɣas ulamma ar ass-a n wussan, lḥemdulillah, ur nemmuger ula d ugur dinna di Lezzayer neɣ d les clients-nneɣ, ṭumubilat-nsen ttawḍent keččment bxir u ɛla xir. Newweḍ-d ɣer wayen tettṛaǧum. Ad wen-d-iniɣ neɣ ala? Lqaḍi Cars texdem-awen-d une réduction de 1%. D acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s tesɛiḍ 1% n usenqes ɣef yal ṭumubil ara tawiḍ dagi ɣur-neɣ. Annect-agi yerza Leqbayel ɣer lawan-agi. Ddunit d afares, ur sruḥuyet ara tagnit-agi. I kra n usqerdec neɣ kra n usteqsi, arut-aɣ-id ɣer uṭṭun-nneɣ n WhatsApp, neɣ rzut-d ɣer lbiru-nneɣ yellan di Dubai, neɣ ɣer la salle d'exposition yellan di Limarat Umm Lqiwayn. Yeggra-yi-d ad awen-d-iniɣ ansuf yes-wen, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen, fi laman. Atan nuɣal-d, atan Belɛid, d ayen yessefraḥen, akkaki, s teqbaylit, la publicité s teqbaylit, amek i k-d-tusa tekti ad txedmeḍ? D'abord, qbel ad nruḥ ahat s annect-agi, d anwa-t Belɛid, Belqasem Belɛid? Belqasem Belɛid d yiwen uqbayli, d yiwen umaziɣ, taddart n Hinged, tamnaḍt n Wasif Lḥemmam, taɣiwant Udekkar, la wilaya n Bgayet. Ilul d amaziɣ, ilul deg imensi n yennayer yakan i ilul. D amaziɣ. Le 11 janvier. Uqbel ad nuɣal ad nehder ɣef umecwar-ik aseklan, xaṭer kečč telliḍ gar wigad i yettarun s teqbaylit, tesɛiḍ sin wungalen, nemmeslay fell-asen tura kan. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ melmi i iruḥ Belqasem ar tmurt-agi, tigeldunin n Waɛraben yedduklen, les Émirats Arabes Unis, acu useggas? Aseggas, ar taggara n 2022. Melmi kan, ar Dubai. Qrib 3 iseggasen aya. Qrib 3 iseggasen aya. Mbeɛd, yeɛni, ufiɣ-d kra n wuguren. Tufiḍ-d iɛewwiqen di tazwara? Tufiḍ-d kra n iɛewwiqen di tazwara? D tamurt ulac aṭas n Leqbayel, ulac aṭas n Yizzayriyen. D tamurt tuɛer ama d leqwanen-ines, ama d kullec. Nufa-d kra iɛewwiqen, kra wuguren concernant axeddim, ad d-tafeḍ iman-ik kečč d diplômé universitaire, umbeɛd ad tettnadiḍ axeddim deg les restaurants. Cwiya, cwiya, alḥemdullah, nufa-d axeddim. Après, akken, am nekkni akk am yiɣriben, cwiya, cwiya, newweḍ-d ar wanda nella akkagi tura. Tura txeddmeḍ di tkebbanit-agi uzenzu n tkeṛwas, meqqaren Alkadi Cars, neɣ akka? Aywa, Lqadi Cars, ih, Lqadi Cars. Ǧǧan-k imɛelmen-inek ad txedmeḍ akka adellel s teqbaylit, akken nwala tavidyut-agi? Mačči d aɣbel? Wellah, ar ass amezwaru, arma ḥkiɣ-ak-t-id, ass amezwaru i d-usiɣ ar dagi pour l'interview, imuqel-iyi-d, iwala-yi-d, yenna-d kečč d aqbayli. Autant que plus, raison de plus, netta mačči d azzayri, mačči d aqbayli, mačči, kečč d aqbayli. D amaṣri, netta d amaṣri. Yenna-d kečč d aqbayli. Nniɣ-as, am icuɛben-aɣ armi i d-yenna akkagi. Nniɣ-as, amek i tfaqeḍ belli d aqbayli? Yenna-k tettbin Leqbayel, ama deg wudem, ama, yesteqsa-yi-d wacu les langues i theddreḍ. Nniɣ-as, Waki d amɛellem n tkebbanit-agi, d amɛellem, d amɛellem. D bab n uxxam, d bab n uxxam, d amɛellem. Ɣur-s i xedmeɣ l'interview direct. Yenna-d ḥemmleɣ Leqbayel. Yenna-d surtout theddreḍ xemsa tutlayin, akka am l'anglais, lefransi, taspenyulit, tamaziɣt, taɛrabt. Yenna-d ferḥeɣ mliḥ, raison de plus, yenna-d ḥemmleɣ Leqbayel aṭas, aṭas. D imdanen, yeɛni, mteqfin, sɛan deg wallaɣ-nsen s waṭas, u ttwassnen deg umaḍal akken ma yella. S tidet. Nesɛa akka i t-id-qqareɣ yal ass, nesɛa azalen d ixeddamen, nḥemmel tamusni, nḥemmel akk ayen yellan zeddigen, ur nettḥemmil ara ccwal, waki nettwassen, a Belqasem. Mbeɛd akka dɣa tenniḍ, dɣa kemmel, kemmel awal-ik. Ih, yenna-yi-d ihi, imi akkagi, lḥaǧa tamenzut ara txedmeḍ, yenna-yak ad txedmeḍ une description i l'entreprise s tmaziɣt i Leqbayel, akken ma llan, yenna-yak bac ad ẓren belli tamaziɣt mačči kan di Nord Africa i tella, yenna-yak tamaziɣt tella partout dans le monde, ama di l'Amérique, ama di Limarat, ama di l'Asie, ama di l'Europe, ama tamaziɣt tella u mazal ad tili. Voilà, akka i d-ifuk awal, yeɛni. Nniɣ-as, yeɛni, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Isem-is Muḥemmed Lqaḍi. Walaɣ belli txedmeḍ-d, tenniḍ-d, الأمازيغية لغة ضاربة في عمق التاريخ يتحدث بها الملايين في الجزائر، المغرب، تونس، ليبيا، وحتى أجزاء من سوريا، وهي جزء لا يتجزأ من الهوية الثقافية لهذه الشعوب العريقة. إنها ليست مجرد لغة، بل إرث حضاري يمتد عبر الأجيال. Ar taggara, aṭas i meqqer uḍris-agi. Yeɛni tefkiḍ-d mliḥ, mliḥ, tefkiḍ-as azal i tmaziɣt, i tutlayt-agi-nneɣ, tesɣameḍ-tt-id. D ṣṣeḥ, tamaziɣt, akken nebɣu nefka-yas-id drus. Kečč ula, qbel ad nruḥ s anga nniḍen, qbel ad nruḥ ɣer tsekla, qbel ad nruḥ ɣer tsekla, keččini d twacult-ik i telliḍ dinna di les Émirats. Actuellement, aql-i waḥid d twacult-iw, nekk akked tmeṭṭut-iw, akked mmi amecṭuḥ, yerna ɣur-i mmi amecṭuḥ. Ussan-agi kan. Ussan-agi. Kulci mebruk, Belɛid. Tanemmirt-inek. Tura, walaɣ dakken 2020 tessufɣeḍ-d yiwen n wungal, mi tefkiḍ azwel Asfel n tayri, daɣen ma d adlis wis sin, tessufɣeḍ-t-id sin iseggasen mbeɛd, 2022, tsemmaḍ-as Asekfel, d timucuha, yeɛni, ad d-ǧǧan imezwura-nneɣ. Ffɣen-d, f acu i ttmeslayen i wungalen-agi? Ungal amezwaru, yeɛni, ur d-yeffiɣ ara ɛad, ur t-id-ssufɣeɣ ara. Wwiɣ-t ɣer HCA, abrid amezwaru wwiɣ-t ɣer HCA. Et puis, llan kra iɛekkiren akken, kra wuguren syenna. Après, rriɣ-t-id, après, teɣli-d la période n corona, dɣa yebloki kullec, neǧǧa-t akken. Ma d le contenu-ines, ungal-iw amezwaru, Asfel n tayri, c'est une histoire d'amour. Tekcem deg-s tmetti taqbaylit, uguren n twaculin, tawacult-agi d imerkantiyen, wagi d imeɛduren, d annect-agi akk merra. Mbeɛd à la fin, mlalen, myagren. Yeɛni après mi sɛeddan uguren d imeqqranen di tudert-nsen. Akken akken s tmetti taqbaylit i d-yura wannect-agi akk. Akka, ma d-iffeɣ ad t-nɣer s lferḥ sya ɣer zdat, nessaram ad d-iffeɣ deg walbeɛḍ akka, ciṭṭaḥ akka, ixxamen n teẓrigin i sen-d-iqqimen i Leqbayel mačči aṭas, yeɛni, nessaram ad d-iffeɣ ahat deg uxxam n tmusni sya ɣer zdat. A Belqasem, qbel ad ruḥeɣ s adlis wis sin-inek, wi yufan ad d-tiniḍ amek i d-tusa lebɣi ad tuɣaleḍ ad tettaruḍ akka ungalen neɣ idlisen s umata. Ma d tikti, a Mass Racid, amek i d-tusa tikti ar tira-agi abrid amezwaru? Asmi lliɣ di tesdawit, aseggas-iw amezwaru di tesdawit. Cfiɣ nesɛa amodule d tamaziɣt, d'ailleurs i ɣriɣ di tesdawit n Bgayet, Abudaw. Aseggas amezwaru, nesɛa amodule tanfalit, l'expression. Nesɛa amodule-agi, mbeɛd cfiɣ taselmadt-nni tefka-yaɣ-d yiwen leqdic ar uxxam, ad d-tarum ayen i wen-ihwan. Ad d-tarum taqsiṭ neɣ ayen i wen-ihwan, arut-tt-id, ccɣel yekcem deg umodule, tanfalit, l'expression. Tefka-yaɣ-d une période de une semaine, yiwen ddurt. Après, yewweḍ-d lweqt, ar ass-nni kan i d-bdiɣ. Yal ass ttaruɣ, yal ass ttaruɣ, ttasent-d les idées, l'inspiration. D'ailleurs, d wagi d ungal-iw amezwaru. Yewweḍ-d wass armi d la veille n wass-nni ara sen-nefk akken leqdicat-nneɣ, i tfuka. Sɛiɣ, yeṭṭef-iyi sebɛ ayyam. Ass-nni, imi d-yewweḍ wass-nni ad sen-nefk leqdicat-nneɣ, taselmadt-nni, d'ailleurs, ad sɛeddiɣ sslam-iw, Madame Ziani neɣ Mam Ziani, ad sɛeddiɣ sslam-iw. Yewweḍ-d lweqt-nni ara d-nemmel ayen i d-nexdem, yeɛni teskaray-d akk inelmaden, yal yiwen ad d-yekker ar daxel l'amphi. Ad d-yekker, ad d-imel, ad d-iɣer d acu i d-yexdem akk merra. Yeɛni wa ad d-yekker 2 ddqayeq, 3, sin ijerriḍen kan akkagi, sin wawalen, tlata, ifuk-d l'expression-ines. Ami d-wwḍeɣ nnuba-inu, fkiɣ fell-as 46 ddqayeq. 46 ddqayeq, illa nekki ɣareɣ-d l'expression-inu, umbeɛd susem, l'amphi complet yessusem. Même taselmadt-nni tewhem, ami d-fukeɣ, tenna-yi-d: "Teẓriḍ a Mass Belɛid?" Tenna-d: "Ssarameɣ ayen i d-turaḍ akkagi, ssarameɣ yiwwas ad t-afeɣ di la maison d'édition, ɣef yisem-ik, ad t-id-aɣeɣ, ad t-ɣreɣ en tant que d ungal." Dɣa deg yimir tusa-yi-d l'idée-agi, tusa-yi-d l'idée-agi, commencer améliorer-t, voilà. Tanemmirt, d ṣṣeḥ, tikwal ma yili lebɣi, ma yili lebɣi, yettili-d kullec. Ki qqaren s tefransist, a Belqasem, vouloir, c'est pouvoir. Ma yebɣu umdan ad ixdem ayen yebɣa, ad yeḍru. Mačči d aɣbel, keččini, tekcem-ak leḥmala-agi tira n wungalen, yidlisen, tessawḍeḍ ar lmerɣub-inek. Tura, adlis wis sin, wala mačči d ungal, waqila d timucuha kan i d-tleqḍeḍ sya u sya, si tgemmi taqbaylit, neɣ akka? Akka i yella lḥal. Donc, amek i t-id-tjemɛeḍ, tmeslayeḍ akked temɣarin, ḥkan-ak-t-id, neɣ tjemɛeḍ, amek, neɣ tjemɛeḍ d ayen yellan tbeddleḍ, neɣ ur yufan ad d-teḥkuḍ amek i t-id... Le travail sur le terrain, ɣer temɣarin, ttruḥeɣ ɣer temɣarin, akken sɛiɣ setti, yemma-s n yemma, ugmeɣ-d kra ɣur-s, yemma-s n baba, ugmeɣ-d kra ɣur-s, yemma yakan, mbeɛd akk kra n wass, sya, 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 akk lǧiran, timɣarin-nni neɣ akk ẓer timɣarin n taddart. Amek? Tura keččini, bon, atan tkecmeḍ di tmetti-agi, ahat melmi kan i tebdiḍ ddunit-ik, tesɛiḍ, nat isem-is, aqrur, mačči aṭas iseggasen akka i telliḍ dinna, ahat d asḥerḥer, ulac lweqt, maca wissen ma tesɛiḍ akka deg lebɣi-inek ad tuɣaleḍ ad d-taruḍ ungalen nniḍen, neɣ ma yella kra isenfaren i tesɛiḍ ar zdat i tutlayt-nneɣ akka. Neɣ lebɣi ad txedmeḍ, lebɣi ad txedmeḍ ayen ad d-ifken akka, yeɛni, ugar i tutlayt-nneɣ ar zdat. Dinna tidet kan, tira n tmaziɣt tesseddu-yi, tidet kan tesseddu-yi deg idammen, ttaruɣ, ɣas ulamma ur nesɛi ara lweqt, nxeddem ṣṣbeḥ deg yiḍ, akkagi tura, en tous les cas, alḥemdulillah, imi d-yella wannect-agi xir. Maca ttaruɣ, wala mazal ttaruɣ s tmaziɣt yal ass. Ncallah ad d-yili umaynut, ncallah. Akka, tanemmirt. Ad tekfuḍ tiseqsayin ɣef wayen icudden tamurt-agi, tigeldunin n Waɛraben Yeddukklen. Axaṭer nekkini tamurt-agi ruḥeɣ-tt, ẓriɣ-tt-id, wehmeɣ ɣef akka i ṣeggmen iman-nsen, leḥḥun selon les standards internationaux, tezdeg. D acu i d lbaḍna i yeǧǧan tamurt am tagi d tamecṭuḥt, akka d tamecṭuḥt, melmi kan i tebda deg iseggasen n 70 i tebda ad tbennu iman-is, tewweḍ, tewweḍ akka tura, mačči am Lezzayer, ladɣa Lezzayer s umata n timura n Tefriqt Ugafa, ɣas ulamma sɛan akal, sɛan lpiṭrul am Lezzayer, maca ur wwiḍen ara ad ssawḍen iman-nsen am tmura-agi yecban Qatar d les Émirats. D acu lbaḍna n wanect-agi a Belqasem, acu yettidiren din? Nekki, tidet kan, akken ttwaliɣ, nutni dagi ttaken afud, ttaken lkuraj i les investisseurs. Akkagi. Rnu ur seɛɛun ara les impôts, ur ttxelliṣen ara les impôts, l'assurance, mbeɛd xeddmen, ttaken afud i widak yebɣan ad investin, bedden ar tmurt-nsen, tidet kan, aql-ik tettwaliḍ amek i ttarran. Concernant tizdeg, bedden, tidet kan, bedden mliḥ, mliḥ ar tmurt. Dagi d ugur i yellan dagi, d leklima, lḥamu. D ayagi kan. Ayen nniḍen akk, ayen nniḍen akk, ayen teḥwaǧeḍ akk yella, à tout moment daɣen, 24 sur 24, classée daɣen, tamurt-agi classée parmi les premiers, winna di la sécurité, laman, laman, ih, laman tklasi gar tmezwura i le monde entier, i laman, i tezdeg. Même axeddim, daɣen teldi-d ifassen-is. Tamurt-agi daɣen, raison de plus, teldi-d ifassen-is i widak ara ixedmen, i widak ara investin beaucoup plus. Même tesfaciliti lecɣal i win yebɣan ad d-yusan ad yexdem s nniya-s, yeɛni. Win d-yusan s nniya-s, s wul-is, yebɣa ad yexdem neɣ ad yinvesti, ad d-yaf amkan-is. Wissen ma llan iɛewwiqen yecban am igad i walaɣ di Lxaṭer, bu yecban d akken aberrani ur t-ḥeqren-t, c'est pratiquement, surtout l'Arabie Saoudite aussi, il est traité comme un esclave, pratiquement. Wissen ma yella di les Émirats yella wanect-agi neɣ ala? Wissen ahat aberrani ma yesɛa izerfan akka, am igad i yesɛan iberraniyen di tmura irebḥen yecban Marikan, Kanada, Lalman, Fransa, taggara. Ala, à part les citoyens-nsen, à part les citoyens n dagi, les citoyens d'origine n dagi, à part widak-nni sɛan lmizat kter, sɛan lecɣal n zzyada. Par contre, les nationalités nniḍen akken ma llant, au niveau, ulac wagi axir n wagi, neɣ wagi ad s-nefk, wagi ur s-nettak ara. On est tous les mêmes. C'est la compétence qui prime. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yelha wanect-agi, d acu i yeǧǧan timura-agi yecban timura-agi, ulac la différence, ulac la différence gar wagi d wagi. Ur xeddmen ara tudmawin. Xaṭi, ur xeddmen ara tudmawin. D'ailleurs, même les interviews, ad txedmeḍ l'interview, ad k-id-qablen, ad k-id-accueillen s wawal lɛali, s wudem lɛali. Ɛla ḥsab les compétences-inek, akken tebɣuḍ tiliḍ d acu, neɣ akken tebɣu la nationalité-inek d acu-tt, ɛla ḥsab les compétences-inek. Tḥerceḍ, tesɛiḍ les compétences, merḥba yes-k, azul yes-k. Daɣen iga tamurt, ɣas akken d Aɛraben, d imselmen, maca tamuɣli yesɛan ɣef ddin, ɣef l'islam, mačči am tmuɣli yesɛan akka ɣur-neɣ. Nekni nuɣal plus musulmans que les musulmans, plus arabes que les arabes, l'anarchie totale, dinna yella l'ordre, ur ttafeḍ ara akka ledwama ad ttsuɣun ṣṣbeḥ meddi, ayen i kkiɣ dinna, mi lliɣ di, mi ruḥeɣ ɣer Lɛin, ruḥeɣ ɣer Lɛin, ruḥeɣ ɣer Abu Dhabi, ruḥeɣ ɣer Dubaï, walaɣ ara isuɣan n leǧwama, neɣ ccɣel, la pratique religieuse se fait d'une façon très, très discrète, di lɛid tameqqrant, ulac ixerfiyen deg iberdan, timezliwt deg iberdan, idammen deg iberdan, ulac akk lecɣal-agi, d acu i yeǧǧan timetti-agi tetteddu aṭas ar zdat, d acu i d-issamen tezdeg i yellan deg-s, ar taggara, acku ddin xeddmen-t d'une façon personnelle, mačči ur t-id-ssufɣen ara akka, wissen ma yella wanect-agi, a Belqasem. Ad k-yeɛfu Rebbi, ddin ur t-xeddmen ara d'une façon akka ilaq obligé. Kul yiwen yettidir ddunit-ines. tebɣiḍ ad tẓalleḍ, atan yella lǧameɛ, tebɣiḍ axeddim. Ma par contre, ayen nniḍen akk yetteddu, ulac les haut-parleurs i yettsuɣun en même temps, yakk am l'anarchie yellan di tmurt. Ma llan 10 les mosquées autour d'un coin, tafeḍ ad suɣen yakk. Dinna, j'ai pas vu l'adan-agi, ccɣel, il est silencieux zdaxel kan n lǧameɛ, xaṭer lɣaci yakk ẓran ɣef acḥal lweqt n tẓallit, fiḥel ma suɣen deg iberdan. Annect-agi, c'est une décision très, très sage des gouverneurs, i yeǧǧan ilaq ad suɣen, ilaq ad dérangen iberraniyen. Neɣ mačči, ilaq ad dérangen imezdaɣ di berra s isuɣan n leǧwameɛ, neɣ akka, ur ɣelṭeɣ ara, non? Tidet, tidet, ayen i d-tenniḍ. D'ailleurs, dagi, llant plus de 100, 150 nationalités. Plus de 100 nationalités yellan dagi. Limarat ttɛicen dagi. Sɛan, yal yiwen il est libre, d ilelli deg tudert-is, ulac wara iḥettmen ɣef wayeḍ akka, akka, akka. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, aql-aɣ di Remḍan daɣen, est-ce que dinna lɣaci, les restaurants ldin ɣef 12? Ldin, kulci yeldi. Voilà. Ldin, kulci. Ouais, ma fac i steqsaɣ bac ad ẓren belli, steqsaɣ beɛda ɣef annect-agi, bac akken ad ẓren belli timura ileḥḥun ɣer zdat, tura asmi ruḥeɣ ɣer la Turquie, tura ad teṭṭfeḍ n'importe quel musulman, ma k-d-yini quels sont les modèles de réussite dans les pays musulmans, ad d-yefk la Turquie, par exemple. Tu vois, la Turquie, kif kif, asmi ruḥeɣ Sṭembul, ruḥeɣ Antalya, ruḥeɣ kra n temdinin i yellan dinna, di Ṭṭurk, walaɣ belli medden ad setten à midi, restaurant. Donc, nekkni newweḍ ɣer yiwet teswiɛt amzun c'est une société taliban di tmurt. Donc, annect-agi, mačči d annect-agi walaɣ, nesḥassef ula d tamurt n Leqbayel i yellan zik, elle était ouverte d'esprit, tuɣal kif kif. Nesḥassef annect-agi. Il y a trop de, ki d-yenna Amin Zawi, yenna-t-id, mačči d aqbayli, c'est un écrivain de l'Oranais, qui a, il y a trop de religiosité di tmurt, bezzaf. Ad nteddu ɣer yiwet teswiɛt anda ar nnger ad nteddu ma yella tkemmel akka. Mačči kif twalaɣ ara dima di les Émirats, neɣ di Qatar, neɣ di la Turquie, ar taggara. Wissen ma tkonfirmiḍ annect-agi, a Belqasem? Akken walaɣ dagi, akken ẓriɣ, ɣur-i qrib tura 3 iseggasen dagi. Ama d Remḍan, ama d ussan nniḍen, kulci yeldi, kulci. Yiwen ur yeẓri wa yuẓam, neɣ wa yuẓam ara, ur teẓriḍ ara waki yuẓam, neɣ akka. Ulac, ad d-temlaleḍ les familles sent i berra, ama di restaurant, ama les tables di berra, ur s-teqqareḍ ara i wacu teččiḍ, neɣ i wacu ur tẓumeḍ ara. Yal yiwen d ilelli di tudert-is. Atan ihi, tanemmirt a Belqasem, yefka-yi tagnit i wakken ad tesɛem annect-agi, bac kenni ad teẓrem belli lecɣal-agi ilaq ad beddlen, mačči akka i qqimen, axaṭer ma yella akka ur iban sani i yetteddu, ilaq ad tili la liberté confessionnelle, ad tili la diversité di tmurt, win yebɣan ad iɣer tutlayt-ines, win yebɣan ad imeslay, ad yemres tadeyyanit-ines, acki i timettiyin i ileḥḥun ɣer zdat. Ihi, waqila nekfa-t-id akka kan, ma yella ur nesɛi ara t-id-ternuḍ, ur k-id-teqseɣ fell-as a Belqasem. Tura f l'entreprise, f tkebbanit-agi neɣ win yebɣan ad yeḥwaǧ asteqsi neɣ d acu, ad d-yerzu ar WhatsApp, neɣ akken i d as-yehwa. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ sslam daɣen. Ttak-as sslam i Wasif Lḥemmam, taddart-ik deg Uḍekkar, efk-asen akk sslam. Ad sɛeddiɣ sslam i tazwara i baba akked yemma, tameṭṭut-iw, mmi, la famille Belɛid, la famille Ḥasayni, taddart n Henged, Asif Lḥemmam, taɣiwant Udekkar, la wilaya n Bgayet, Leqbayel akk i merra, Izzayriyen akk merra. Tanemmirt-inek daɣen i keččini, a Mass Racid, tanemmirt i l'équipe n TQ5. Nekni si tama-nneɣ nettak-asen azul daɣen i yimezdaɣ n Henged, taddart i d-yezgan deg Wasif Lḥemmam, taɣiwant n Udekkar di Bgayet, i nḥemmel aṭas, aṭas, akken i s-iqqar Crif Xeddam, u daɣen tanemmirt-ik i keččini, imi tefkiḍ azal, teqqimeḍ d aqbayli, ɣas ulamma di tmura n Waɛraben i telliḍ, d wayen akk i txeddmeḍ, d wazal i tefkiḍ, u akka ur t-id-yenna Belqasem, ma yella win izedɣen gar Iqbayliyen i ɣ-id-yettwalin dinna di les Émirats, yebɣa ad yaɣ takeṛṛust di Dubai, ẓram anga ad truḥem, ad truḥem LKD Cars. Ha? Neɣ yebɣa ad tt-yawi ɣer Lezzayer, l'exportation daɣen. Waki, wigad i yeẓran dinna d Iqbayliyen, Arkadi Cars ad tt-id-aɣen dinna, maca ɣer nekk i t-id-yenna Belqasem, Iqbayliyen yebɣan ad aɣen takeṛṛust, ad ruḥen di Dubai, anda i ixeddem Belqasem Belɛid, akken ad d-aɣen takeṛṛust, netta akk i d-yesfehmen amek akka ad taweḍ ɣer tmurt. Tanemmirt-ik a Belqasem. D'ailleurs, semmeḥ-iyi, Mass Muḥemmed Lqaḍi yefka-d une réduction i Leqbayel, spécial i Leqbayel, 1%, 1,5% akken, spécial i Leqbayel. Aqbayli ara d-iruḥen dagi, ad yawi ṭumubil ɣur-neɣ, yesɛa une réduction. Ha-t-an ihi amɛellem, Arkadi Cars. Ad snemmreɣ, d'ailleurs, ad snemmreɣ, l'occasion, ad snemmreɣ ɣef l'initiative-agi, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Ula d nekni ad nsennemmer Mass Muḥemmed Lkadi, yellan netta d amɛellem tkebbanit-agi Arkadi Cars di Dubai, wen-d-iqqar belli ay Iqbayliyen iḥemmel-iken aṭas, aṭas, ma yella win yebɣan ad yaɣ takeṛṛust dinna, yesɛa kiki asewzel neɣ une réduction, i wakken ad d-yesfaydi seg-s, i wakken ad yawi takeṛṛust. Belqasem, i tikkelt nniḍen, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tanemmirt ula d keččini, ula d nekk d s lferḥ d ameqqran imi k-id-ẓriɣ, a Mass Racid At Ɛli Uqasi. C'est un honneur pour moi daɣen. Zik nettwali kan akkagi di Facebook, di la télé, tura farṣeɣ tagnit, aql-i ttwaliɣ-k-id zdat-i, c'est un honneur quand même, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. U mazal asma ad n-aseɣ ɣer dinna, axaṭer ttruḥuɣ kiki ttvoyajiɣ, ẓerreɣ timura, ma nɛeddiɣ ɣer dinna, les Émirats, s lferḥ ameqqran nɛeddiɣ ɣur-k kiki tt-ẓreɣ dinna di Dubai. Ama dagi, ama di taddart n Henged da. Ama di taddart n Henged, deg uḍekkar, Asif Lḥemmam, i sya nemlil d udmawen yecban Belqasem i yessefraḥen di yal tama deg umaḍal, ama d aqbayli, ama d amaziɣ, i sya ar din ur d-iniɣ qqimet di talwit.